wierzę, że łupiec leci ryż, przyniosli przez żaje zimę. Te łupiec, że nas dźwigną, to jest iść na liść. Bo jak rodak krzyżowy jedają drogą zbawieni. Cierpieni cała, bo przez siwe znają deszą. Młodą do wieka jeździłe miłota. Panie, bezgraniczna jest Twoja miłota. Natury daj serca Twoją mocą. Łydzele właśnie nawrócenie wszystkim chwali. Te, co rano cierpił za nas, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego poprzedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze